Ja no kui me elektriturust räägime, siis tuleb ikkagi väga selgelt aru anda, et meil ei ole tegelikult mingit toimivat elektriturgu, et see on ikkagi totaalne ülereguleeritud ja teadlikult manipuleeritud turg, kus meelega nii müüjad, vahendajad kui ka näiteks elektri siis liinide omanikud saavad tekitada olukordi, kus tekib ajutine terav elektridefitsiit ja selle tagajärjel hind läheb täielikult kontrolli alt välja. Nüüd normaalses olukorras peaks valitsused seda kontrollima ja seda valitsused ära hoidma, aga me näeme täiesti selgelt seda, kuidas Eesti valitsus vastupidi naudib üli ebanormaalselt kõrget elektrihinda, sest et suur osa sellest rahast, mis korjatakse elektriarvetega Eesti inimestelt ja Eesti ettevõtetelt kokku, jõuab valitsuse taskusse, ehk siis läbi aktsiisilaekumiste, läbi käibemaksulaekumise, läbi Eleringi, läbi Eesti Energia dividendi ja läbi CO2 kvoodi müügi. Et need on kõik asjad, mis sadu miljoneid võtavad inimestelt ära ja see raha suures osas jõuab Eesti valitsusele, ehk Eesti eelarvesse. Ja selle tõttu neile meeldib absurdselt kõrge elektri hind. Nii et ei ole vaja üldse võtta tõsiselt jutte sellest, et meil on börs ja samuti ei ole vaja võtta tõsiselt jutte sellest, kuidas sellest börsist ei saa kuidagi väljuda, et siis me peame Euroopa Liidust lahkuma või Euroopa Liit ei luba meil sealt väljuda, see ei vasta tõele. Ja samuti ei vasta tõele see, et Eestis endas on elektri tootmise puudujääk, ei ole. Nii et need on kõik lihtsalt meile igapäevaselt korrutatavad valed, et me kuidagi tunneksime jõuetult, et ega midagi polegi teha. Nüüd tegelikult on küll ja on väga otsustavalt on võimalik teha, et kui me näeme, et sellel samal elektriturul ju Soomes on hind 2 eurot, Rootsis on 3 eurot, hinnavahe on 1000 kordi Eestiga, et siis midagi nemad ju teevad ja nende hind on normaalne. Nii et meie valitsus saaks ka seda teha. Kõige olulisem on aru saada, et kõige suurem Eesti elektritootja on 100%-liselt valitsuse omandis. Eesti Energia on valitsuse omandis. Selle elektritootmise oma hind on seal kuskil 20 eurot või natuke rohkem kui 20 eurot siis põlevkivist. Sellele loomulikult tulevad juurde CO2 hinnad, sellele loomulikult tulevad juurde veel kapitalikulud ja kõik võimalikult muud asjad, aga põhimõtteliselt selle tootmise oma hind on umbes 20 eurot. See on see hind, mis tal tegelikult tootmise hind on. Ja kõik muud kulud on tehislikud kulud. Nii et need tehislike kulusid on tekitanud valitsus ja need saab ka valitsus ära võtta või nende pealt rahateenimist saab valitsus igal juhul keelata või piirata. Rääkimata sellest, et see ka need tehislikud kulud loomulikult ei küündi ligi lähedalegi nendesse summadesse, mis meil siin nii-öelda börsihinnad on siin sadades eurodes. Et see lihtsalt ei vasta kõik tõele, see on lihtsalt totaalne lüpsmine, mis käib. Kui meie oleksime valitsuses, siis me annaksime korralduse Eesti Energiale müüa fikseeritud hinnaga, oma hinnaga, väike tarbijale, väike tarbija, võib-olla ka väike ettevõtja, selle nii-öelda tootmishinnaga. Valitsus saab ise kompenseerida CO2 komponendi, valitsus saab ära lõpetada taastuvtasude või keskkonnatasude võtmise, valitsus saab alandada aktsiise, saab alandada käibemakse. Meil on võimalik elektri teha mõnekümne eurose hinnaga kõikidele soovijatele Eestis müüa. Seda peakski tegema, aga me näeme ju, et tänane valitsus ei kavatsegi sinna suunas liikuda. Kuna on täiesti selge, et ammu oleks saanud seda kõike teha ja kuna on täiesti selge, et seda ei tehta ja ei kavatsetagi teha, siis on meie erakonna seisukoht, et tuleb suurendada survet, poliitilist survet tänasele valitsusele. Meil on järgmisel nädalal erakonna juhatus, kus me arutame siis konkreetseid samme, mida me arvame, et tegema peaks, aga meie kindla veendumuse kohaselt peab kujunema tugev ühiskondlik selline meelsusavaldamine või meeleavaldamine selle tänase valitsuse tegevusetuse vastu ja selle elektrihinna vastu, mis on hävitab täielikult meie ettevõtted, sealt tuleb tööpuudus, tulevad inimeste vaesumised ja me seisame silmitsi sellega, et sügisel või talvel külma perioodiga lihtsalt hakkavad inimesed oma kodudes surnuks külmuma. Me ei saa lasta asjal nii kaugele minna, me peame siin mobiliseerima ühiskonna juba varem, et avaldada survet Kaja Kallase valitsusele elektrihinna alla toomiseks.